guys, ne han comment nangkuri abang do, o dopik ano mane kopuson ma hedi, nangtum nangpupo je, nangtum pusi nangpupo pini ke. Pima ining ta jangje, ining sik sak lo mane pima YouTube along mane komat atum si mane lason keheno photo ka, keheno video ka-upload le komat abang si kedo. Netum ke kopima ne ma, mane koson ma ho ne ka-upload dun athe ke mane upload dun mane upload nang mane ne okol mane alam si mane pudun chot iti je, mo aphi lason cheplang nangne mane mo aphi mane aphrang kedam mane non akethe kavochoi atum mane monit along ke mane kechokche ke dokok iti mane monit ke mane monit kosonsi kesung kevang joji ma lahai si chinine mane eson hasi dhemali pen mane eson mistake dokokpo lason mane non pulang ke, chini nang ke mobile ajamna pina komane aphi pen seta en-enjoy po, komane seta jani buji camera enpo, ami kalite non pulang chini nang kangri kangkrang po, agom chelongle po, enjoy po, enjoy ahut video endet kalite click endet po lason ahut po anke hala kelong atum seta kabonai atum seta atum ta social media along pidet po, laso karnasi viral det tilo. Lasi neli kipu damji pu ateng abang ke nangtum ne han comment nangkuri kali ave je YouTube along an sose ya 100 200 lason ka-upload atum do keheno keheno photo dedet le mane ke-use kali ne ke use pusita mane kosonlo, asap asap si use chotlo mane je lason a-content along mane kosonlo lason a-photo lason a-video pa-viral nangne mane pa-upload le nang mo aphi mane awareness mane aphrang hedi kopima kipu damji je mo sabdhan nang mane pachere nang mo aphrang dam pen je halatum ningkan lason cheplang ke ne ta cheplang nang lapuson alam kali je cheplang halatum an ke therak nang ke ne seta chere jot nangpo non pulang akai ke pura mathara lasi, kadokave seta matha nangpo lasi nangthan kipu damji ateng alam abang ke je guys. O non ta ajo ajo pik anlo pima non YouTube along seta mane lapu an neli iptip tedetlo jo mane comment ke dopik ano seta ne comment reply un-edetlo, amen sung sung ra pini screen along paklang pon un-edetpo pima ne along hedi mobile hini ta ave pen ne jirpo mobile mese phone ta non ta edit kuri bom, laso video ta shoot kuri si edit kuri pon ingve masi upload pina ba dabai si laso video nangtum theklong ingve. Lasi ne non eson nangle pak non eson a-video penang an chiklo jon ejon alahai dolo KYF akarne penang an, non advance pu lahai atum mane YouTube along ka-upload pon thumbnail ke-use pon laso karne halatum han ningkan an ke-ong halatum han ningkan thang nangtum mane me audience do-an pusita hedi. Ili Karbi audience do-an pusita halatum ningkan halatum ningkan ka-upload halatum thang alam ave. Nephan si kopisi nangtum over mane kopulo nephan si nangpu-et. Seta ne lason, o ne upload ke upload lahai ne upload ke upload ne chipuji hedi. Seta mane jontu mane nangtum video abang mane fully watch kuri redet pusi chinine kopima, aphrangsi je okol ne kipu damsi je laso arloso henopik, laso arloso heno lason cheplang nangne lason pong ke lason abang mane ma aphi kang explain nama abang nangtum halahai kejutse video lang kosonsi ne nangthan explain nangkuri ma lahai video abang langledet pusi nephan akeheno nang Karbi Anglong pajuno lapuson a-comment nanglerok titilo. Seta nangtum last kosonsi neli kipu dam ma jon example alam je non nangthan nangthanlo je. Main ke non akimi generation kevang hedi mane akethe non pulang ke chinine ke 12-13 bosor pen te mane aning chedok aning chehang si bisi ke-use, kachihung pinak apot lasi komane sarpimar, komane asarmar along karunju, komane sarpi akorjang sarmar along karunju lasonsi ke-ong mati di non pulang ke, non pulang ke mane poisa jamana bina poisa pen kachihung, poisa chepaklang, poisa chepate po lasi lo arloso atum seta, arloso atum ke chinine ke arloso atum ke atiso aning atiso atum ke aso bak le pehelai phusulai pulote atum ke kroihop iti lasi arloso atum ta nangthanpo je lang-et thang-et ajat-et le nangtum seta ning chehang tu ning chedok tu ahem arit lang-et pen le nangtum aning, ning chingsam seta mane penan seta do tu. Video kelote henodak tahai pima ajo si non 12 baji lo ajo ne shoot pen mobile avedet iti karne nangtum time chipisi ne jirpo mobile en pensi mail, YouTube email ne login kurisi laso video post lo lasi ne ta laso main thumbnail ke ne ta mobile along bipilo pina main thumbnail ke mane kopima example alam explain kori pon non juntu YouTube along top mane ke viral lahai photo thumbnail si ta bipo halaso bikhek mane viral alam thesi itum chingki mati di laso karne si na main laso photo laso ne thumbnail ne video lapu le bipote views lang abang avelo pen chini abang avelo je ne kopisi nangpu damji ma lasi guys, hai mane la-an 2 years along lo, 2 years along video kebonai, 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 kechokche ke lele ke dolo, mane bhul lahai ke dovek lo monit along ke, lasi bhul lahai ke nangtum nanglitum dolo je, pakeng ponji aphan ke sita neli je laso motive kali je, laso arloso heno video viral det, laso photo arloso heno video a viral detlo pura. Lahan kipu damsi je alam ka abang kali je nanglitum aphan explain abang ke je lason laso arloso chonghoi si son kaheno akam choklem det ma, chonghoi si lason kebhul det ma, mo aphi lason aphrang kevangji akorjang risomar atum sita lason bhul damdedet nangji pu karne si neli explain mane mo aphi lason a video photo viral det nang pusi, nanglitum aphan mane aphrang si mane warning a system nangpidet a system lo je mo aphi lason pacheplang nangne nang pulo. La-an vetlo. Alamthe abang ke pudamji la-an le lam ningje thek aret adali arta ta avedet lang ke di. Lasi la-an le lam ke ningje thek a cholong thekthedet lasi juntu mane thek an ke ningjelo, lasi chokche lele dokok seta comment angkuri ta ington nangchek tame dei. Tangthelo lasi, mane la-an avelo non ajut ajut pik anlo video pading oilo. Lasi kadokave channel along kimi lang kevang do channel subscribe kori na bell icon press kori na pen lason thata video mo aphi long phutupo. Lasi ningve la-an si video kirim lo pen video quality heno o dei. Adjust dano sa o.